ahah . oota , ma teen selle laua nüüd sulle leida . see on leida laud . selle laua tõstame kuskile sinnapoole . ma tõstsin välja , et ma arvan , et jah , seda tarvis . ei , ma mõtlesingi , et noh , et kui nüüd Miika hakkab näitama . et kus oleks nagu hea koht , kus näed , mis teha . järsku peaks leidma mõne niisuguse . jah , harjumise .